okay there, yeah. Sea of We Clouds. already have one. Yeah. Yeah. I already have one. I have two. Yes. Shoutout sa mga nagpapa-shoutout dyan. Shoutout sa inyong lahat. At di ko kayo maisa-isa. Yan. Yan sa mga followers natin sa Facebook page natin. Yan. Shoutout sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa Bungabon, Nueva Ecija. Akyat tayo ng Mount Labi or Mount Labi. Yan. Shoutout sa ating kasama. Very Yan. Nice place. Follow, like, tabake, like, share. Follow, yeah. About Indian language. In your ano. ओ बहुत ज़्यादा मेहनत करने लग रही है दबा के मेहनत करने लग रही है तो दबा के लाइक सब्सक्राइब पे जो ठोक दियो की गोनी पाड़ दियो जय बाबा की Thank you.